ሰላም እንዴት ናችሁ? በድጋሜ ተመልሰን መጥተናል። በመጀመሪያ ለክርስቲያን እህት ወንድሞቻችን እንኳን በሰላም ለበዓሉ አደረሳችሁ እያልኩ ከባለፈው የቀጠለ አዲስ ኖትስ ወይም ደግሞ ሌክቸር ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ስለዚህ በባለፈው እንደምታስታውሱት ካውንቲንግ ቴክኒክስ ላይ ነው ጀምረን ያቆምነው። ስለዚህ among these three counting techniques we have seen, defined and seen an example on fundamental principles of counting and or rules for multiplication የሚለውን አይተን ጨረስነው። So today we will see the two remaining counting techniques which are called permutations and combinations. So permutation is simply an arrangement of items with order. So permutations refers to the number of ways to manage a set of items where order is mandatory or order matters. And the formula for permutation is given by permutation of R objects among n items is given by n factorial over n minus R factorial, where n factorial is equal to n into n minus 1 times n minus 2 times up to what? n minus R plus 1. So ምንድነው ባጭሩ የሚያገለግለን n አይተሞች አሉን። ከነዚህ ውስጥ r of ዘመን በመጠቀም ኦርደር ማድረግ ብንፈልግ እንዴት ነው ምን ያክል ወይ አሬንጅ የምናደርግበት ፖሲቢሊቲ አለ የሚለውን ለማወቅ ነው የሚያገለግለው። ሶ ለምሳሌ አንድ ምሳሌ እንይ። A company plans to feature 3 different products in a sequence with a 5 product lineup for an advertisement. The order of appearance is crucial. ምንድነው ኦርደር በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው በዚህ ጊዜ። ስለዚህ ኦርደር ያስፈልጋል ማለት ነው። Determine the number of possible arrangements, permutations of choosing and ordering 3 products out of 5. So to do so, we have to use the formula directly, which is n is 5, r is 3. So 5 factorial over 5 minus 3 factorial, which is given as 5 times 4 times 3 times 2 times 1 over 2 times 1. So it will be 60. So this means we have 60 possibility of sequence or 60 possible sequences ማለት ነው። ይሄን ሌላ ምሳሌ ብታገኙ ኦርደር ማንዳቶሪ ነው ከተባለ በዚህ መልኩ መስራት ይቻላል። The other counting system is combination. Here the difference between combination and permutation is only presence of order. ማለት ነገሮችን በኦርደር አሬንጅ ማድረግና ያለ ኦርደር አሬንጅ ማድረግ ሂደት ነው። So if order is mandatory, we have to use permutation. If order is not mandatory or if order is not necessary, we have to use combination. So the formula for combination is given by arranging the combination of simply the combination of R objects among n objects is given by n combination R, which is given as also n factorial over n factorial into n minus R factorial, where R stands from 0 up to n. So ምንድነው ፎርሙላው ይሄ ነው። ምንድነው ዲፈረንሱ? ፐርሙቴሽን ከሆነ ኦርደር ያስፈልጋል፣ ኮምቢኔሽን ከሆነ ያለ ኦርደር ነው። So let's see one example. A marketing manager needs to select 3 social media platforms from a list of 5 to launch a new campaign. እንግዲህ አንድ ማናጀር ከ5 ሶሻል ሚዲያ ፕላትፎርሞች መካከል
ሶስቱን መጠቀም ይፈልግና እነዚህ ሶስቱን በምን ያክል መልኩ ነው ቹዝ የማድረግ ቻንስ ያለው ወይም ፖሲቢሊቲ ያለው ነው የሚለን። So to do so we have to also use the formula directly. This means just n is 5 and n is 5 and r is 3. So n 5 combination 3 ማለት ነው. This means 5 factorial over 3 factorial times 5 minus 3 factorial, which is 5 factorial የሚለው 5 times 4 times 3 እስከ አንድ መሄድ ይቻላል፣ ግን እዚህ ጋር ለማቃለል ስለሚያመቸን 3 factorial ብለን እናቆማለን። ደግሞ 5 here 3 factorial ራሱ አለ 3 factorial times 5 minus 3 2 factorial ማለት ነው። 2 factorial ማለት ደግሞ 2 times 1 ማለት ነው። therefore ይሄ 3 factorial በዚህ factorial ይጠፋል። ይሄ በሁለት ሲሆን 2 በሁለት 1 5 ሲባዛ በሁለት 10 possibility. So we have 10 possible selections. So the manager will have 10 possible selections ማለት ነው. Well, having this ለማጠቃለል ያክል ሶስት አይነት ካውንቲንግ ሜካኒዝም አሉን። የመጀመሪያው እዚህ ጋር እንደምታዩት ፈንዳሜንታል ፕሪንሲፕል ኦፍ ካውንቲንግ ነው። second one is permutation and third one is combination. So ይሄን ይመስላል። ሌላኛው ዛሬ ማየት ያለብን ሜትድስ ኦፍ ፕሮባቢሊቲ አሳይንመንት ነው። አሁን ፕሮባቢሊቲ እንዴት ነው አሳይን የሚደረገው ማለት የአንድ ኢቨንት ፕሮባቢሊቲ እንዴት ነው የሚገኘው የሚለውን ነገር ማየት ተገቢ ነው። So we have three ways of assigning probability. The first one is classical approach. What does we mean by classical approach? Classical approach, if just assume that you have or you made a random experiment and that random experiment has any number of equally likely what outcomes. Then if n of them are favorable for event A, then the probability of A is given by the number of elements that favor A over total number of outcomes, which is n over n. This is equivalent to is number of favorable outcomes for that event over total number of what observation. So this is so important method of probability assignment. It has its own limitation. The first limitation is that it cannot be used for not equally likely events. If the events are not equally likely, we cannot apply this classical approach to assign probability. Rather, we will use other mechanisms. Second limitation is it cannot be used for infinite sample. It's only used what? For finite sample space. Finite sample space ካለን ነው እንጂ infinite sample space ከሆነ መጠቀም አንችልም ማለት ነው። So እነዚህ ዋና limitation የሚባሉ ናቸው ማለት ነው። So let's see one example. In rolling a fair die, what is the probability of getting A, number 4, B, odd number, C, even number, D, number 8. So let's do it together. As you can see here, in rolling a die, we have a subset of what? I mean, the sample space S is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Here n is 6 because we did an experiment with n is equal to what? 6. The number of sample space is what? 6. Then now the question is, what's the probability that number 4 is appear?
Here, first, let's define the event as A is equal to numbers that the number that appear is 4. Then the set will be A is equal to 4. Then what is the number of elements in that subset or in that event? As you can see, is what? 1. 1. Okay. What is total number of n? 6. Now, based on classical approach, property of A is equal to numbers that favor A over total number of possible outcomes. So, which is 1 over 6. So, therefore, property of A is equal to 1 over 6. Second, what the property that the number is odd or below. So, first, let's define event as A is equal to the number that appears odd. So, since we have 3 orders, A will be the set of 1, 3, 5. Here, number of elements that favor odd numbers will be what? 3. But since total number of the possible outcome is 6, we have property of A is equal to 3 over 6, which is equivalent with what? 1 over 2 or 0.5. See what is the property that the number is even below. So first, let's define the event as A is equal to the number that appear is what? Even. That is, we have 3 even numbers. So the event or A will be 2, 4, 6. Here, since A has 3 elements, N will be what? 3. Therefore, property of A is equal to 3 over 6, which is equivalent with what? 1 over 2. 1 over 2. So here we have an exercise. In the method, a company is launching any product and decides to conduct a focus group with 10 participants. አዲስ ፕሮዳክት ነው ማስተዋወቅ የፈለገው። ስለዚህ 10 ሰዎችን በመሰብሰብ የምትፈልጉትን ምረጡ ብሎ አንድ ምርጫ ሰጥቷቸዋል። ፕሮዳክቶቹ A, B, C እና D ናቸው ማለት ነው። So what's the probability that a person will select design A and B, design and ስለዚህ አሁን ምንድን ነው 3 ማለት 10ም ሰዎች አንዳንድ ነው የሚመርጡ ግን እያንዳንዳቸው የመምረጥ እድላቸው 4 ስለሆኑ ምንድነው ማለት ነው እያንዳንዳቸው 1 over A 1 over 4 የሆነ እድል አላቸው ማለት ነው። equally likely packaging design ስለሆነ A, B, C ናቸው። ስለዚህ probability of A is equal to probability of B, probability of C, probability of D is equal to 1 over 4 ማለት ነው 1 over 4. Therefore probability of getting design A is equal to 1 over 4. B ብትባሉ 1 over 4, C ብትባሉ 1 over 4. A and B ማለት ሁለቱ አንድ ጊዜ ስለማይመረጡ ኢንተርሴክሽን የላቸውም። A probability of A intersection B is equal to 0. But probability of A or B ግን ከተባል ምንድነው A or B ዩኒየን ማለት ነው። በዚህ ሰዓት probability of A union probability of A union B ማለት probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B ነው። but A intersection B በአንድ የሁለቱ መምረጥ ስለማይችል 0 ነው። probability of A plus probability of B is equal to what? 2 over 4 0.5 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ለዛሬው ከዚህ ይብቃንና በቀጣይ ደግሞ ሁለተኛውን ይዤላችሁ እመጣለሁ። እስከዛ በሰላም ቆዩ። The third probability assigning mechanism is numerical or relative frequency approach. This is simply assigning probabilities based on an experimental or historical data ማለት የሆነ ሂስቶሪካል ኦር በኤክስፐሪመንት የተገኘ ዴታ አለ then ከዛ መሰረት ለአጠቃላዩ በማካፈል የሚገኝ የፕሮባቢሊቲ አሳይንመንት ሜካኒዝም ነው። ለምሳሌ እስኪ እንመልከት። ኤርላይንስ showed that 468 or 600 flights to time, then what
any one of similar flight arrive አዲስ አበባ ወደ ድሬዳዋ ከተደረጉ ከ600 ፍላይቶች መካከል 468 ኦንላይን ፍላይት ቢኖር then based on this we can predict it will be any flight that will be done from Addis Ababa to Dredwa will be done on time ነው የሚለው ሶ ምን ማለት ነው ሆነ ፓርቱ ምንድነው ማለት ነው ከ600 468 ኦን ታይም ፍላይት ቢያደርጉ ማንኛውም ፕሌን ወይም ፍላይት ከአዲስ አበባ ወደ ድሬዳዋ የሚደረግ ፍላይት በሰዓቱ የመከናወን እድሉ ምን ያክል ነው የሚሆነው ሲካፈል ለ60 ማለት ነው just በስማሴ ሌላ ምሳሌ በተቀበሉ ማለት ነው ሶስተኛው የሚባለው ምንድነው የራስን ጀጅመንት መሰረት ተደርጎ የሚሰጥ የፕሮባቢሊቲ አሳይመንት በሆነ ኮርስ ላይ ኤ ለመጣ የሚችልበት እድል ከምን ተነስቶ ብድግ ብሎ በሌለ መነሻ ላይ ግምት አይገምት ሳብጀክት ግምት ሲገባቸው ነገሮች አሉ ለምሳሌ አንድ ተማሪ ላይ ኪውዝ ወስዷል አሳይመንት ሰርቷል ታርሞለታል ዘን ሚድ ወስዷል ውጤቱን ያቀርባው ነው አይደለም ስለዚህ ለፋይናል የተዘጋጀው ፋይናል ገና አልተፈተነም ሶ ሚድ ያክላለኝ አሳይመንት ምን ያክላለኝ ስለዚህ ፋይናል ላይ አሁን ደግሞ እርሱ ፋይናል ላይ ይሄን ያክል በሰራ ያማአለው ብሎ ይሄም የእግር ኳስ ክለቦች አንድ የእግር ኳስ የአንድ ቲም ደጋፊ እገሌ የሚባለው ቲም በዚህ ዓመት ጥሩ ፐርፎርማንስ አለው አሁን ጨዋታ የሚቀረው ስለዚህ የዛኛው የተቀራኒ ቡድን አቅም ምናምን በመገመት ያሸንፋል